Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dita kan Hesukristo. Aadi na kita han napulo kag tulo nga Domingo han katuikan. Yan na ang Pauline family nagseselebrar han kapistahan ni San Pablo. Ako, his Sister Tina, han Daughters of Saint Paul, para han yan na nga gospel power hawaray-waray. Binalik kay Jesus ngadto hatabok han lanaw. Nag-alirong ha iya indamo nga mga tawo dito haligid han lanaw. Dinaop ha iya hi Jairo, usa nga tinapuran han sinagoga. Pakakita niya kan Jesus, hinapahiya ngan duro an iya pakimaluoy ha iya hinpagsiring. Masakit hinduro an akon anak nga babayihay. Kadto agod ngan ipadapat an imo kamot ha iya, basi maupay hiya ngan diri mamatay. Ngan inupod ni Jesus ha iya. Damo liwat nga mga tawo an binunyog kan Jesus, ngan gendadaisog hiya han mga tawo. May ada babayi nga makakalisang naan ginantos tungod hinduro nga pagdinugui ha iya hindose nakatuig. Bisan kondamo nain nagtambal ha iya. Naubos na an iya kwarta, kundi waray hiya mag-upay. Magtikadugang la lugod an iya sakit. Nasumatan hiya mahitungod kan Jesus. Sanglit nagpirit hiya hinpagtampo han kadaman ngan pinaluyo hiya kan Jesus. Nagsiring hiya ha iya ngahaw. Kun makakaputla ako, bisan la han iya bado, mauupay gud ako. Kinaptan niya ang bado ni Jesus, ngan inukoy dayon ang pagdinugui ha iya. Inabat niya nga naupay hiya, han iya sakit. Nakasabot dayon ni Jesus nga ginawas ha iya in gahom. Liningi hiya hinpagkita han kadaman nga mga tawo nga nagpakiana. Hino in nagkapot han akon bado. Nagbaton an iya mga tinunan. Nakita ka nga ginlilibutan ka han mga tawo, kay ano nga nagpapakiana ka paman. Kundi ginusisa gud ni Jesus kun hino ang kinapot han iya bado. Nakasabot ang babaye han nahinabo ha iya. Sanglit dinaop hiya kan Jesus nga nangungurog hin kahadlok. Hinapahiya ha atubangan ni Jesus nga nagsumat han bugos nga kamatuoran. Nagsiringi Jesus ha iya. Anak ko, nakaupay ha imo an imo pagtuo. Lakat nga malinawon, ngan mauupay ka han imo sakit. Han laggiginakan pa hi Jesus, may adang mga surugoon nga inabot tikang habalay ni Jairo. Ginsumatan ni Rahi ha Jairo. Patay na an imo anak nga babaye. Ayaw na pagsinamuka an magturutdo. Waray la makigbali Jesus han ira ginsumat, kundi ginsiring hi Jairo. Ayaw kahadlok, tuula. Ngan waray ginpaupod ni Jesus. Labot ngan Pedro ngan han magbugto, hira Santiago ug Juan. Inabot hira habalay ni Jairo, diin hinkitaan ni Jesus an kasamok ngan hinbatian niya an mga pagngungoy-ngoy ngan pagtangis. Sinakob hiya nga nagsiring hiya ha ira. Ano ini nga kasamok? Kay ano nga nagtitinangis man kamo? Diri patay an bata, nakaturog lahiya. Gin tinawaan lahiya han mga tawo. Sanglit gin pagawas niya hira. Pinaupod ni Jesus an amay ngan an iroy han bata ngan an iya tulo nga mga tinunan ngan kinadtuhira han sulod diin naghigda an bata. Kinaptan ni Jesus an kamot han bata ngan sidngon. Talitakum. Kun haaton pa, babayihay, pinapabuhat ko ikaw. Binuhat dayon an bata nga nagtikang hinpaglakat. 12 na an edad han bata. Dako god an ira paghipausa hini nga nahinabo. Kundi gintid-an hira ni Jesus
hin pagsumat hini bisan kan kanay. Nga nagsiring hiya, tagi hiya, hin pagkaon. Kun ang Diyos amo ito nagbabag-o han aton mga plano, para gud ini hiton aton kaupayan. Hisan Marcos nagpepresentar hindoble nga istorya hinduha nga mga tawo. Nga dinmaop kan Jesus ngan mayda hingyap nga nag-uungara ngan mayda ginhuhulat. Hi Jairus nag-uungara nga maupay ang naghihimatay, nga iya anak nga babaye. Ang babaye nga gindidinuguan, naghihingyap nga makakapot, maski manla ang sidsid han panapton ni Jesus. Nag-uungara nga hiya maupay good. Ang Diyos nag-intervener hini nga duha nga istorya, hinbaga may adausa nga pagbirik nga matuman para handuha nga an ira mga hingyap an kaupay. Ang babaye natumanan han iya hingyap, kundi nakakaabat ni Jesus nga baga may adaniya na abat, nga hinigop an iya kakusgon, pinaagi hadto nga pagkapti an sidsid, han iya panapton, ngan amo adto, an responsable hadto nga higayon. Daw inmabat hinkulba ngan kahadlok an babaye. Hapit hiya nga mabusaan ha publiko, pero gintrato hiya, upod ang respeto ngan pagpalangga, nga gindig-unan ni Jesus ang pagtambal ha iya. Ang iba nga parte han istorya, iba ang nahinabo parte kan Jairus, nga ang iya anak namatay antes hira makaabot ha iya balay. Kundi ang gindadakui nga grasya nakahipos, ang tigda nga nahinabo ngan kinalasan. Ang paghibalik han kinabuhi han babayihay. Kun aton sa sadhan ang duha nga istorya, hi Jairus ngan han babaye nga dirila hira matumanan, han ira mga hingyap, kundi inabat hira, hin pag-abot hin grasya ngan kahipausa. Ginoo Jesus, himua kami nga pirmi abri an amon mga kalugaringon, ngan magin andam kami pagsugat han mga pagbag-o nga ang Diyos la ang nagdadara kun ano an amon mga plano. Kahiya gudla ang labi nga maaram para hiton kaupayan, nga andam namon karawaton. Amen.